комментировать ца деш дона, Ӏаш вара аса дона. Москвахь хилла случай, Вайлдберриз дона, компания ю, цхьа а йо, компания йолу накъост дона, 10 шо дона, хан йолуш, гергарло долуш дац дона. Цига дӀавахана буху вахана, цхьа а кехат доцуш, цхьа а бакъо йоцуш, цхьа а хӀума йоцуш, карахь волу велла волу стаг дона, моьттур дона, Иерусалим хьаяккха вахана велла ву цига дац. Травмат тапча кхетта велла ву дац, Ӏожалла велла дац дона. Язъеш бу дона. Мы не против дона чеченцев дона, мы против кадыровцев дона. Вот со главный кадыровец дац дона. И накъостий Ӏожалла вай Дала гечдойла боху царна, Дала декъал бойла дона. Вай накъостий гергарнаш Ӏакхелла цига дац дона. Со цхьа юьхьӀаьржа ву боху. Аз массарна хьалха дона, сайн накъостий хьалха юьхьӀаьржа ву. Вай нохчий бойучу цара дона, бухадер бойучара, вуьш бойучара, вай ма ца йини митингаш дона. Вай хилла случайш дона, молланашка ала олуш, вовшийн барт беш дона, дӀадерзош, гӀиллакхций, гӀуллакхций дона, агӀо еш хьадогӀуш дона, дӀабоху гӀалгӀай, и геройш буй дона, мажлис дӀахецна, цаьрга аш шу мажлис дӀайошур ю дона, дац дона. Шун дона хвостикаш дийр дац, дац дона. Со Кадыров ву шун дац, со массо а метто волалла лелаш ву шун дац дона. Ша стаг борша волчу дона, хьакхайкхий, чӀир хьакхайкхий дона, со хьоьца чӀир ю алий, цхьаъ билгал валий дона, хьакхайкхий, цул тӀаьхьа ас кадыровцаш тӀаккха хӀун до хойтур ду. Цигахь хилларг бизнес ситуаци ю, цигахь хилларг Барахоев Бекхан, Каримов Сулейман, да, Курбанов Ризван, шайн бизнес ю дона. Иза зудчуьнгара бизнес хьаяьккхина ца Ӏаш дона, даже Сулейман цара со заказать, со вен дона, вистхуьлу Ӏаш ма вай дац дона. ДӀабоху официально дона, со объявляю кровной местью Барахоеву ци ю, и дона, цо иза доказать да, Каримов Сулейманни ци ю, Курбанов Ризванни ци ю, дац дона. ХӀунда аьлча дона, со я кавказец, я чеченец дона, я своего возвращаю домой, дац хета дона. Есть свидетели, есть люди, которые они дона заказывали, дац дона. За сколько дона вы можете принять дона заказ боху, дац дона. Цундела боьхуш бу цара. Нохчий бу, кадыровцаш бу. ТӀехь хет ю ца хаьа, царна шайн тӀехь юбка ю царна тӀехь, дац дона. Цкъа хьалха шайн тӀе юбка ю или хеча ю, дац дона, определиться де дона. Аша митингаш ярхий, аша хабарш хийцархий, шу пусар дӀадеш доцуш, шуна хьалха дӀахаийтина, дац дона, шу цӀа догӀуш, шу чу догӀуш, хӀинца дӀабоху. Со ву ас дӀабоху, кадыровцаш цхьа а стаг ца вина. И накъост гӀазот дӀахьо вац цига, дац дона. И накъост незаконно хилла ву дона. И накъост дона муха хилла дона, правоохранительный структураш цигахь заниматься деш ду цигахь, дац. И заниматься деш хиларх тера дона. Законах къастор ду, да, кхин цул тӀаьхьа дона, шайн елахь дона, хьакхайкхий дона, хьакхайкхий вай тӀелоцур ю дона, тӀелоцур ю, тӀелаьцна дона. Чекхйоккхур ю, да, Нохчийчохь кадыровцашна хьалаваьлларг со ву ша, Рамзан Кадыров ву. ХӀокху кадыровцаша деш мел долуш долу хӀуманна жоп луш со ву. Вочунна а ас жоп дала дезаш ду, Далла хьалха дикачунна а ас жоп дала дезаш ду, дона, Далла хьалха дона. Цундела ас дӀабоху. Официально дона, любойчо са, Рамзан, хьо бехке хета суна, и накъост волан дона, са хьоьцин дона, Кадыров дона, родцин, Кадыров Рамзан хьоьцин, лаьхьа берашцин дона. Лаьхьа хьоьцин со чӀир ю аьлла дона, и стаг ваийта. Интернет чу дона, зударий вас, зударша ша язйочохь. Цундела ас дӀабоху, дац дона. Шайн гӀуллакх гена ца доккхуьйтуш, мелла а и цига дӀадерзадеш, шай, по каким документам он находился там, хӀун яра цо ларъеш ерг дона, цо ларъеш ерг бусалба базина тӀе дан веза дона, юристически балха воьдуш волу стаг дона. Цунна тӀе герз хӀунда дечу? Хьекъал долчу наха, Минкаил, Гуцериев, гӀара дона, Дела реза хуьлда царна, вай хьалххе баьхначу наха, вай гӀалгӀаш баха баьхий дона, хьовсал, хӀара Барахоев гӀара дагӀеш бу шуна, хӀара хир долуш ду шуна, юкъахь питана ма хилийталаш дона. Ма де дистхила дона, орца долу дац дона, хӀара иштта дуьтур долуш дац шуна хӀара бохуш. Вай цаьрга къамелаш дина дона. Уьш вай ла ца доьгӀа, цундела хӀинца дӀабоху. Со Кадыров ву, со цхьаъ бен дуьненна ца хилча, ас шу пусар ца до, дац дона. Суна церан цхьана дац Телеграм чухула ву, тӀаккха Инстаграм чухула чӀир кхайкхош дона. Официально тӀе нах бахкийта, хьалаваьлла хӀокху хьажа ву, Дала хӀокху ван, тхан ден ваша ву Мухьаммад, ас личный ду боху аша. Хьан ала дона, со сайн чекх къасто дона ас. ТӀаккха хьала чекх мила до, хьовсур ду вай, дац дона.